Selamat pagi bunda-bunda. Semoga bunda dan keluarga sehat selalu ya. Hari ini saya mau buat ramuan obat batuk untuk si kecil. Ini bahannya air putih biasa, kalau sudah mendidih, jahe sama serainya kita masukkan. Lalu kasih gula batu, kita masukkan. Tunggu gula batunya sampai mencair. Nah, ini sudah mencair, kita matikan apinya. Kalau api sudah dimatikan, kita masukkan daun telangnya ya. Kita aduk-aduk. Tunggu sampai dingin baru diminum. Semoga bunda-bunda sekeluarga semuanya sehat selalu.